Nikreng Langtuk Teron arong amekar basapi Englengpi aphan hem kikim kerang kerap kepajir. Rong Mong Williams Chairman Rajan Ingtipen Towar Kaselampon Farewell Kapadopon Bhoksong Lems Asahem Kangpu Kardom Beta Life Pinili Beta Thana Bangpi Sami Rup Jalinti Sopi Non Betang Tonpen Arjuponikta Nijang Karbi Anglong Lakhapli Socheng constituency Kaparlo Lang Nikreng Teron arong along West Karbi Anglong Chamber of Commerce lapen West Karbi Anglong Labor Union abitungatum chelang petpen Langtuk Teron arong amekar basapi Englengpi aphan hem kikim kerang kerap kepajir. Kedam tang chomangatum Meghalaya lapen Karbi Anglong alongle ahoi along edon hemepi ahem kaipichok ajok kedo kethak avedelu Lapusona porahut Nijang Karbi Anglong Chambers of Commerce amaipu Michael Kramsapen Chepatir Pipon lapen kapre hamphanga songatum tim nongkamung kampen amenchi irpen labangso hemepi mate basapi Englengpi aphan kichohor mupen danglok kedo kethak kikim kerang kerap pidang lapen jasimet longle ahoi along kedo arat mate akar biatum aphan pusitame kichohor mu sang dali ingti rondam pen bidisore pen danglok ason alamthe than pari dekang Dongkamung kampen Birta Life Apherangke Bud Borbe report. Nilitu madak pini rong Nikreng along kedam tangar ni same ni thom phi same nilitu madak sang han nangke thona hut mana kerap hut bang nilum thekang long lo lapen nilitu ban rong rata me nilitu mana chuni ridun pen lapen ni phan same chingki long pen si ning duk pen si nilitum dak dongkam kam tim pu pen lapen dak achera bang same Veskar Bilon Chamber Commerce do lapen lebar ninon do lapen dak rat mane dongkam kam juta do lapen dak rat klembang puda do asin litum pini bangke ladang bangso ni bhan pini kevang bangke non ko temporary phandi non ko mane tongsikot kedo phan busin litum bangke ni phan panong si tingarang busame lapen cement putame lapen sangti samil tum wan pi pensi pini labangso ahem pini litum kim pilo lapen kikim tame dak rong rong Nikreng rara tumpen sambil yang cerap itu dulu, tapi lalu cuma itu minta kurang tu pijir lo, napen nilitum kipugang tung keciningang tung mangalalo, nilitum dak Karbi rat doan same, nilitum dak dongkam tim det kailo, Karbi angkang doan same, Karbi nong doan same, labang so nilitum Karbi aradong sekisung lo produk te, kacelat pacitu dipanken nilitum tame, cuning ripensi lang tumpan pini, nilitum hupen sambil nilitum Mrs. Pidun lo. Ladak nang chitong pini laborers of union la atum lapen chambers of commerce lapen sonak thak se for example ya korting jira tum kedoan pini ladak kedam tang tarik krek thom april siklo surinira inkora ke thom aning wi chumang mate pang thektik the tum along tum ladak itumani basapi Englengpi alang ahem minang kaipichok lo asel bangso akiduk kisung ke boy chini si pini alang tum danang palilo la sini tum hin pen stame ang tum aphan karbiarat aphan kaching hot mate labang suka cepak lang ang thek abang ini tum chini dak lo aselan suksesi e franks tame itum ka cerami thepik lang athema labang so border along a situation abang akime bang belang non puan same ni tum ladak ahoi long kedu ni tum peace and compromise aphan non puan ni tum ka chingki chithan long avelang lase kutuna bang ken tum chipudek thepin lang lase e frank ko pima birta chala doan tame itum ka cerak pachitu thegi phansi nilitum la border long cherok tok arat tum tame nangli tum phanchun ni poniglo nili ka churu igi ke nili hem ve nili re ve chumang tu minang ke ikjok lo hem ta ve delo la pen kitu ki namu ta ve delo asenang li tum kitu ki namu ta ni phanang pipon lo ta pen hem tanang li tum nili bonai pilo la ke rong pen ke dang long nang li tum kaduk ka vi phan sami nili ning sampik lo lang Nikreng long edon hem bange chumang tum me kaipichok lo la si kisung thektik lo la si nili tum tim dongkam kampen mane kacidrap kacitu pen mane inut sika kep inut sika ingkoi busta akulatin mendan litum han kirung kerek pen sita alang litum han cerabun lo lapen ting busta me banni ge la bange dongkam bordongka ronjit beahin pensin litum han nak pidun lo amal la bange ning aklong pen choro part piglo alang lifan lapen kontraktor inut bahini tum ning kemepen ilitum han kedam kevang war saita nilitum han nang cerapun pig pamilo lasi nilitum la an ajak kedingsta nilitum da an nak palitek ke la bangke inut bahini nang cerapun joini se nilitum nak palitek lo lapen ak hem kikim bangta nilitum pangceng pamamla si
Duarbagori MAC constituency arlo diring polling station angkang diring lekthe arong kedam kevang atovar kaheno thektik. Rongmong Williams chairman Rajaning Tipen school ahem achataipen towar selam pipondo. Lapuson sai ke meke claim ponapot radatum Rongmong Williams chairman Rajaning Tiapan kachoro pajerpon. Hanbokapen birta live appearance Robinson Kili report. Ini ladak nanghang nangkok thebang kala halo. Ini tum Duarbagori keparlo ladak dering polling station keparlo. Ladak skur hemara emalo. Alang li Rajan inti lem Rongmong Williams chairman ake hai. Alang li Englengpi mi mande akhia dat. Alang li cinghon hepin ben ladak ni tum hana kerapan. Naira pot alang li pan churu ren ya. Apa ni tung adu vitame alang li pan churu lo. Ini alang li Englengpi mi pen ladak ni tum dering lekthe long playground alang le Englengpi mi pen JCB hong ban pen pini ani si alang li akhia dat cipan ahok pen cinghon he pen ni tum rata phana kang hon pen apar alang phan churu lo pen anju se prang alang li kiklem ke dam ni tum anju si cipaduk dun pu pesi alang li phan churu parpik lo Hojai Assam Sahitya Sabha Bhavan along 4th pen 6th semester tumapan farewell kipi padopon. Laso along Rabindranath Tagore University Thanbang ni etso BP pen chenglok ongdum ke thegiding atum chetongdun. Wo thalang sopen berta live appearance ke Rajiv Hanse report. Bhoksong lems asahem pini local MAC mate KACM Prabhat Chandra Taropen Kangpu padopon. BJP Dwaramla Mondola me Phukhor Singh Bepen chenglok ongdum ke thegiding atum chetongdun. Wo thalang sopen berta live appearance ke Rajiv Hanse report. lage hune godown lo isi bangke ladak office building dot arata tumsi kikim lo lapen bangke office building bangke kono 14 lakhs lapen sining isi sanction la sinon si kangpul ha lapen te bangke ladak sang kibia ding re nason kibia ding re tools mo kibia ding re la sila godown ke bangke sanction Kapor kimiar ni lo Bhoksong Cooperative Lem Society afranke Bhoksong Bozar adung chikoi not sedulo hada bangke kaprek mane children park somar ke ju edim ta kenang sot mona din ke posi kadu we chikroi sar ma hada ke children park ke kimjipu chisik si ladak bang Cooperative Lem Society pen kena madi maklong kedung du tak si lembang nang sip lo pen pinaan anengkan afrang pen samila Cooperative Lem Society department pen sami dak godown ang sengson lo godown tang RP pini bang aku angsong office building pulo office building bang ke iltum ia makahai kiling kahai siwang sinain pulo nengarong nonil tumta kasi mo prang dak kedor di ke play son do ulang pose dak lemson pachini ponlo lagi nilipen cenglok department ia makahai kadu iltum citura pesi dak kedor di kenang sora hormoan iltum pleng ponlo